Fungsinya buat apa pakai alat ini? Periksa detak Ya, periksa detak janin. secara ultrasound. Ya, secara ultrasound. Jadi ini cuma buat detak janin. Kenapa kok perlu diperiksa detaknya janin? Biar tahu Kondisi. dia Kondisinya gimana? baik, ada detak jantungnya aktif atau enggak. Masih ada atau enggak? Nah, masih ada atau enggak? Intinya masih ada apa enggak? Karena kalau mau lihat kondisi janin, pakainya USG. Iya, Bu. Ya, tapi janinnya masih ada enggak? Berdetak apa enggak? Yang paling murah pakai ini. Ini kadang harga di bawah 1 juta ada. Ya, pocket malah. Kalau portable itu bisa di tenteng. Portable bisa dilabuhkan di mana-mana. Ya. Port apa? Pelabuhan. Ya kan? Iya. Port berarti bisa dilabuhkan di mana-mana. Portable. Bukan teng-tengable. Ya, di teng-teng kemana-mana itu ya, bisa ditenteng-tenteng, makanya namanya teng-tengable. Ya. Nah, ada yang pocket apa pocket? Saku. Yang pocket itu bentuknya kayak kadang kayak gini, kayak center ya, kecilan lagi malah. Ya, bisa ditaruh ya. Sekarang teknologinya makin canggih. Kalau dulu yang boleh pakai USG itu dokter radiologi, terus dokter kebidanan bilang, oh nggak bisa dong, saya itu kan perangkat alat kerja saya juga, gitu, ya. Jadi kalau dokter kebidanan, dokter obgyn boleh pakai USG. Tapi kalau periksa yang lain itu dokternya dokter radiologi untuk operator USG-nya. Kadang operatornya anak tromol, tapi harus D4. Kalau Doppler ini pegangannya bidan. Ya, bidan. Ya tadi buat dengerin detak jantung janin. Kalau dulu suka nih ibunya hamil, membesar. Kemudian tahu-tahu kayak melahirkan, tapi nggak ada isinya. Habis itu bilangnya apa? Mending wafat. Waalaikumsalam. Bayinya di bawah setan. Ya, kasihan setan jadi tertuduh terus gitu ya. Difitnah terus. Sama setan aja kasihan. Ya karena apa? Karena nggak di diagnosa, nggak didetek. Bener nggak sih ada janin ya di dalam perutnya. Kalau nanti istrinya atau Anda hamil, biasanya tuh kalau USG terlambat menstruasi 1 minggu, 3 hari, 4 hari, itu gambaran USG-nya pasti ada kantong. Kalau ada kantong berarti ada pembuahan. Ya. Oke, ada kantong. Nanti sebulan lagi baru dilihat ada isinya nggak di dalam kantongnya. Ada kantong doang, isinya nggak ada. Ya kalau zaman dulu alat diagnosanya nggak banyak, ya tadi sampai 9 bulan, sampai 10 bulan tetap buncit. Tahu-tahu bukan hamil, tapi apa? CA misalnya, kanker rahim misalnya, atau miop misalnya. Miop itu berarti mioma itu berarti ada jaringan, bisa air, bisa rambut, bisa kayak semacam tulang-tulang kecil tumbuh di dalam rahim.
Kalau sekarang tadi USG mahal, foto USG berapa sih sekarang? Agak murah sih, 150 kali ya biasa ya. Tapi kalau punya bidannya punya ini, dia gampang. Oh ya nih Bu, dengerin suara detak jantung janinnya. Ini ada, sehat. Ya. Kalau ibu bekerja kadang lupa. Si janin mungkin dia bisa ngerasain gerak. Oh iya masih ada, masih gerak. Tapi kalau ibunya bekerja misalnya, kerja yang rutin tuh di mana sih, misalnya pabrik gitu ya, kan asik ada yang dikerjain terus ya, nggak berhenti gitu. Apalagi kasir misalnya, dia nggak perhatian perut yang di dalam perutnya itu bergerak apa enggak. Jadi kalau nanti udah kehamilan agak besar, itu ibu harus tahu terakhir janinnya bergerak kapan. Jadi feelingnya itu harus ingat gitu ya, harus kuat. Ya, oh ya ini bergerak gitu, jam berapa tadi gerak. Karena kalau sekian lama nggak bergerak, jangan-jangan si janin itu kehabisan nafas. Kenapa kehabisan nafas? Terlilit tali pusat. Ya, dia putar-putar tambah besar. Badannya, iketan yang tali pusat yang ikat di lehernya makin kencang. Ya, itu bukannya sekali dua kali, itu banyak terjadi. Ya. Nah, ini paling gampang. Kita pakai fetal Doppler. Malah kalau lulus bidan, kayaknya di bidan kit, namanya bidan kit, itu udah ada Doppler yang pocket. Kita bilang namanya bidan kit. Stetoskop, sphygmomanometer, sama ini. Ya ini Doppler. Ya, Doppler biasanya di mana dipakainya? Di laut. Di laut ngapain? Ikan. Lo praktikum ini kan? Kita praktikum. Jadi merangkap diagnostik, merangkap kalibrasi. Kalau ngerekam, ya mudah-mudahan nanti hukumnya soal hukumnya udah tahu. Ini jejak. Perlu pakai jeli. Coba. Aduh, jangan. Hari. Jadi ini pun tidak jadi itu. Ini udah bola. Coba kita bentar lo. Ini kita aja. Bisanya kan tuh. Dah, itu doang. Kasih. Kan gak ada ibu hamil kan? Amit-amit, masa saya ngajar mahasiswa hamil umur segini? Jangan ya. Iya. Kan kondisinya gak hamil gitu yang lagi kuliah saya. Iya. Kalau saya mau udah gak bisa hamil lagi. Ibu udah menopause. Sudah lolita, sudah lolos 50 Tahun. ya. Lolita. Nah, Yuk. Gimana ujinya? Kalau kalian nggak punya simulator, fetus simulator, gimana uji alat ini? Detak jantung. Bisa pakai detak jantung. Nanti. Ya. Nah ini saya suruh yang di depan. Nggak usah angkat perut. Iya. Ngapain buka ini? Ya nggak apa-apa. Nggak mau dibuka. Dari atas boleh, dari bawah boleh. Diam. Jadi jangan terlalu Dada, Bu. sendiri aja ya. Dada kiri kan jantungnya di dada kiri kan? Iya. Enggak. Ada yang jantungnya di dada kanan. Ya. Ini benar. Tisunya, dikembaliin lagi tadi sama temen. Tolong ambil di kamar mandi. Bukan sampainya ya. Pak.
tuh? Dia kata dia Oswald nih, ada bayinya. Ada jantungnya. 10 detik 1000 ya. Itu bayinya berapa ppm? 142. Itu yang bocor bayi. Ada bayi. Tadi juga sama. Tadi siapa yang saya suruh ya gede. Gede juga nilainya sekitaran segini. 140, 130, 120. Kasih. Namanya rokok. Seharusnya enggak. Seharusnya detak jantungnya kisarannya 60 sampai 80 lagi duduk kan? Belum habis makan. Habis makan. Enggak kan? Enggak habis lari-lari kan? Enggak naik tangga. Enggak kan? Ah, iya. Ada jangan deg-degan. Mestinya maksimal di 90. Kalau dari jalan lagi sih dari Enggak. Ya sudah ya. Jadi ngetesnya begitu. Cukup begitu aja ngetesnya. Jadi kalau Anda misalnya nanti disuruh ngetes Doppler, tapi Anda nggak punya Doppler simulator, nggak ada ibu hamil, Anda boleh ngetesnya pakai jantung Anda. Tapi nilainya juga nggak cukup, kurang. Tadi tuh jelasinnya pakai gambar-gambar. Apa ciri? Kan buru-buru nih, 1:30 kalau bisa udah selesai kalian. Semangat. Assalamualaikum semangat. Ya, azan biarin denger ya. Tapi jangan terus ya. Iya, Bu. Ini produksi dalam negeri. Ya. Enggak kelihatan, Bu. Ini produksi dalam negeri. Simulator. Saya mau jelasin yang lama dulu ya. Puluhan juta. Tapi ininya ringkih, gampang patah. Bahkan kayaknya sama peniti saya, pinnya lebih besar peniti saya ini daripada pin ini, makanya patah. Itu puluhan juta, Bu. Ya, puluhan juta. Pinok biomedical. Ya. Simulator. Jadi gini, ini banyak kesempatan buat kalian bikin alat kalibrasi yang tahan uji nilainya betul. Ya. Jadi ini pemain boleh dibilang nggak banyak saingannya nih yang jual ini. Karena memang alat uji apa namanya? Ya seharusnya sih setiap rumah sakit punya alat uji macam-macam, nggak cuma alat apa namanya, alat yang buat ke pasien, tapi alat ukurnya juga untuk mengukur keluarannya benar apa enggak ya seharusnya punya. Tapi biasanya rumah sakit enggak, dia taunya bisnis aja, beli USG seharga 1,5 miliar ya, 4 dimensi, 3 dimensi, harus bisa dipakai maksimal 5 tahun. Maka target pasien berapa, charge ke pasien sekian gitu. Hah? Ya kan yang punya rumah sakit mah otaknya kan otak dagang ya, harus otak dagang ya. Kalau dokter mah pakai kalau bisa alat kerjanya yang paling bagus gitu ya enggak. Nah ditambah suruh beli begini-beginian, tambah biaya lagi. Ya balik lagi ya, kita cerita ini. Ini fetal simulator ya, fetal simulator berarti simulasi dari fetus ya, dari janin. Ini bisa fetal heart rate ya, kemudian ini juga bisa buat kardiotokograf. Udah belajar CTG? Belum, Bu. Baru tahu sih. Baru tahu CTG. Oke.
Jadi ada CTG. Nanti kalian masih ketemu saya 1 semester lagi insya Allah ya. Ya doain aja sayanya makin sehat. Urusan ke rumah sakit dan terapinya cepat selesai gitu ya. Masalahnya tiap tahun ada aja lagi sakitnya. Nah ini simulator fetalnya ini. Ya mechanical fetal heart. Jadi heartnya, jantungnya janin. Ya. Ini ada lubang. Sebenarnya ini cuma buat posisi penempatan dari probe. Ini kita sebut probe, ya. Transducer apa? Iya. Transducer itu apa? Sesuatu dinyatakan sebagai transducer kalau dia punya ciri-ciri apa? Ada sensor. Ada apa? Ada apa? Apakah sensor adalah transducer atau apakah transducer selalu sensor? Enggak juga. Sensor adalah transducer. Yang ngajarin kuliah sensor transducer siapa? Bu Vita. Bu Vita jelasin nggak bedanya transducer sama sensor? Oh di sini tuh berarti ada transducer sama Enggak. sensor. Ya, oke. Kalau transducer itu berubah dari satu besaran fisis ke besaran fisis yang lain. Dari panas berubah ke energi lain, misalnya jadi listrik. Listriknya jadi tegangan, tahanan, arus. Ya, dari panas, energi panas berubah menjadi besaran-besaran energi listrik. Atau ini kita juga sebut sebagai transducer karena apa? Karena ngubah gelombang jadi Karena dari listrik berubah jadi gelombang suara. Gitu, ya. Atau dia juga bisa kalau dari mekanik gelombang suara diubah menjadi listrik. Iya. Nah, ini tuh transducer. Kalau sensor, transducer bisa jadi sensor. Sensor juga merupakan transducer sebagian. Kalau sense ya sense aja kadang. Ada transaksi apa tuh di belakang berdua-dua, bertiga-tiga? Bisnis apa? Bisnis apa di belakang? Itu. Apa? Bisnis apa? Vape liquid rasa apa? Oke ya. Ya ini di dalamnya pasti ada transducer. Pasang ya di sini. Nah, ini posisinya probe-nya nempel sama mechanical fetal heart. Jadi ini ada mekanik. Kalau mekanik tuh berarti ada yang mekanik. Jadi dia ada bergerak-gerak begini. Ya. Sebanyak detak jantung. Kalau detak jantungnya 60 BPM, berarti 60 kali dalam 1 menit. Dia pindah-pindah begini. 80 BPM ya 80 kali dia pindah-pindah. Nah ini jeleknya ininya aja sih sebenarnya. gampang. Ya 10 juta tapi kok quality-nya rendah. Ya jadi ini bisa buat CTG kalau alat ini. Ya CTG. Nah, ada kita punya CTG di ruang diagnostik. Oke. Kalau ini cuma bisa buat Doppler, fetal Doppler simulator. Ya, ini bisa cuma buat Doppler. Ini on off-nya. Udah di on belum sih? Oke, udah di on. Kemudian dia pasti pertama-tama kasihnya 30. Tapi 30 nggak akan kedetek sama Alat. Doppler yang ini murah, ini nggak nyampe sejuta. Ya, yang murah nggak akan detek ya. Tapi kalau yang ya di atas 10 mungkin bisa Ngedetek. kedetek ya, lebih bagus lagi transducernya. Oke, kita naikin up 90 120. Tadi temennya berapa? 100 berapa tadi? 30. 130 ya. Oke, kita start.
Nggak pakai gel kalau ke alat karena nanti ngotorin alatnya. Nah, di sini ada up sama down volume. Atau 48 yang di sini. Kasihan yang di depan, yang belakang nggak flat piece. Oke, kalau mau pindah, kita stop, kita up lagi ya. 2 kali tuh tadi saya neken ya, masih 180 ini. Oke, kita lihat paling ini maksimal 210. ya, 210 kita start. Ngapain dia detak jantung? Detak jantung janin cenderung lebih tinggi daripada manusia. Ya. Bahkan kadang-kadang 2 kali lipat dari detak jantung ibunya. Kok bisa? Ya begitu. Yang menciptakan udah bikin begitu. Udah menghadap belum sama yang menciptakan? Berarti bertanya langsung nggak? Melawan Iya, untuk menjawabkannya itu ya, Bu ya. Iya, untuk menanyakan berani nggak? Menghadap langsung. Oh, berani, ya harus berani lah. Berani nggak berani? Tetap dipanggil. Ya oke ya, kita stop ya. Kita down 90 ya. Normal ya, Bu? Normal. 50 masih ke detek nggak? Makanya nanti kita lihat. Berapa? 89. Ya, alhamdulillah alat di bawah 1 juta cukup untuk praktek ya. Makanya saya suka sedih kalau kalian tuh ngambil data pakai alat-alat di sini, terus begitu kita mau praktek alatnya rusak. Nah, ya kita dengarkan yang 60. Nama. Sekarat. Berapa dapatnya? 61. Oke ya. Kita stop. Kita down lagi 30. 30? Jadi inget oke ya. Maaf kami sudah berusaha semaksimal. dokter besiar. Dikit lagi 30. Oh itu itunya template teksnya begitu. Iya, itu. Udah paling kecil 30 atau berapa? Iya, 30. Nggak kedetek ya? Enggak, Bu. Iya, nggak kedetek. Coba ambil nanti kapan-kapan kita ambil yang Diana apa-apa ya. Ada kan Doppler yang Diana belum praktikum kalian yang teng able itu tadi. Ada yang teng able. Ya udah nggak apa-apa. Di kalibrasi cuma dikasih yang murah. Gitu. Yang diagnostik yang mahal. Oke, silakan kalian praktek. Ya. Oke. Udah berarti kan?